Sslam n Lmasiḥ fell-awen, ay atmaten, a tiyessetmatin. Lbaraka n Lmasiḥ ɣef yal yiwen, ɣef yal yiwet. Kra n win inedhen s yisem n Lmasiḥ s liman, kra n win ileḥḥun, itteddun s lewṣayat-is, i wigad akk i t-iḥemmlen. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen. Awal n Sidi Ṛebbi, awal n Sidi Ṛebbi d tudert-nneɣ, d awal n Sidi Ṛebbi i d tafat n wallen-nneɣ, d tafat yettnewwaren allen-nneɣ, d lmakla, d tissit n terwiḥin-nneɣ. Donc, neḥwaǧ s awal n Sidi Ṛebbi. Neḥwaǧ s awal n Sidi Ṛebbi wakken-nni ad nemyenhu, ad nemseǧhad, neḥwaǧ s awal-is. D awal-is i ɣ-ibennun, d awal-is i ɣ-ittselliken, d awal-is i ɣ-ittserriḥen, d awal-is i ɣ-isseḥlayen. Donc, ɣef yagi sɛiɣ kra n tseddarin seg wawal n Sidi Ṛebbi, ad t-id-cerkeɣ yid-wen. D asmekti i yal yiwen, i yal yiwet, am akken neẓra arraw n Sidi Ṛebbi ḥemmlen awal-is, qqaren awal-is, ssnen awal-is. Mais donc d asmekti kan i yal yiwen, i yal yiwet. Ḥmed Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ ɣef tegnit-agi i ɣ-yettunefken, i wakken ad d-nɣer seg wawal-is. Amen. I tebrat n Yuḥenna tamezwarut, taseddart, neɣ ixef wis 3, taseddart tamezwarut, tis snat akked tis tlata. Deg tlata tseddarin, i tebrat n Yuḥenna tamezwarut, ixef wis 3, taseddart tamezwarut, tis snat akked tis tlata. Yeqqar: Walit acḥal i ɣ-iḥemmel Baba Ṛebbi armi nettusemma d arraw-is, yerna d tidet d arraw-is i nella. Ddunit ur ɣ-teɛqil ara d arraw n Ṛebbi, imi ur tessin ara Sidi Ṛebbi. A wid ɛzizen, aql-aɣ tura d arraw n Sidi Ṛebbi, ayen akken ara nuɣal urɛad i d-yeḍri. Ameɛna neẓri asmi ara d-yeḍru, neɣ neẓra asmi ara d-yeḍru, ad nili am netta, xaṭer ad t-nwali akken yella. Kra n win yessaramen deg-s ad yeṣfu akken yeṣfa Lmasiḥ. Dagi, aqeddac Yuḥenna yellan d yiwen, d anelmad n Lmasiḥ, d aṛasul n Lmasiḥ, d win iɛacen akked Lmasiḥ, ismektay-aneɣ-d, neɣ yura-d tabrat-agi-ines, ismekta-d arraw n Sidi Ṛebbi, wakken ad walin iman-nsen d acu-ten, d akken d arraw n Sidi Ṛebbi. I mačči d ayagi i bɣiɣ ad t-id-cerkeɣ. Donc, di tseddart tis snat akked tis tlata, a wid ɛzizen, aql-aɣ tura d arraw n Sidi Ṛebbi. Ayen akken ara nuɣal urɛad i d-yeḍri, lameɛna neẓra belli mi ara d-yeḍru, ad nili am netta, xaṭer ad t-nwali akken yella. Aqeddac Yuḥenna, neɣ anelmad, neɣ ṛṛusul Yuḥenna, ad t-nwali akken yella. Donc, nekkni yellan d arraw n Sidi Ṛebbi, nekkni yellan d arraw n Lmasiḥ, ad d-yaweḍ wass, ad t-nwali akken yella. Ad t-nwali di tmanegt-is, ad t-nwali di lɛaḍima-s. Yenna-d Lmasiḥ di Yuḥenna 14, yenna-k: "Ad ruḥeɣ ad d-uɣaleɣ, ad wen-heggiɣ imukan, syin akkin ad ken-awiɣ." Donc, ad ɣ-yawi anga yella. Ad t-nwali akken yella. Akka ad t-nwali akken yella di tmanegt-is, di lɛaḍima-ines. Netta yellan d bab n tmanegt, netta yettubarken si lǧil ɣer lǧil. D wagi i d asirem n yal amasiḥi, n yal tamasiḥit. Cfiɣ sliɣ-as yiwen uqeddac aṭas ayagi, yenna-k asirem n imasiḥiyen, neɣ amasiḥi n ṣṣeḥ, asirem-is, ayen akk yettmenni di tudert-is, d timlilit akked Lmasiḥ. Ayen iɛeddan ad d-immekti akk ifaz di tudert-is, d lmut n Lmasiḥ akked ḥeggu-ines ɣef umidag. D wagi i d ṭṭmana-nneɣ, dagi i yennekmal leslak, dagi i yennekmal wayen yuran. Asirem-nneɣ d timlilit akked Lmasiḥ deg yigenwan. D timlilit-nneɣ yid-s anga yella ad nili. Donc, ayen iɛeddan, les souvenirs, wayen umi neqqar s trumit, le souvenir. D lmut n Lmasiḥ akked ḥeggu-ines, d wagi akk i ilaq ad t-nesɛu d le souvenir ifazen. Asirem-nneɣ ar zdat, tudert-nneɣ n yal ass, bien sûr, d Lmasiḥ. Asirem-nneɣ ar zdat daɣen, d Lmasiḥ. Donc, dagi i k-yeqqar uqeddac Yuḥenna, ad t-nwali akken yella. Akken yella. Netta i iɛacen akked Lmasiḥ acḥal, mi ad yaweḍ wass ad t-nwali akken yella, axaṭer di tistin n Lmasiḥ di ṣṣifa n umdan, ur d-iban ara akken yella 100%, axaṭer iɣum iman-is s lǧetta n umdan. Lameɛna, di tmanegt-ines d ayen nniḍen. Yuḥenna yerra-d s lexbar s wayagi. Ihi taseddart tis tlata i k-yeqqar, kra n win yessaramen deg-s ad yeṣfu akken yeṣfa Lmasiḥ. Kra n win yessaramen deg-s i tettradwin s teqbaylit, lameɛna s turmit mačči akka i yella. Ak-ɣas kra n win yesɛan asirem-agi. Akkagi, la traduction, amek i tṣeḥḥa? Kra n win yesɛan asirem-agi ad iwali Lmasiḥ. Lmeɛna-is asirem-agi ad imlil akked Lmasiḥ. Acu yexdem? Yexdem ad yeṣfu akken yeṣfa Lmasiḥ. Zemreɣ ad nwali s turmit. Tadagi kan. Et quiconque a cette espérance. Kra n win yesɛan asirem-agi. Acu usirem? Ad iwali Lmasiḥ. Hein? En lui se purifier comme lui-même est pur. Voilà. Donc, kra n win yesɛan asirem-agi, ad iwali Lmasiḥ, ad yeṣfu akken yeṣfa Lmasiḥ. Meɛna-s ad iɛac tikli s wayes d-iweṣṣa wawal n Sidi Ṛebbi, s wayes i ɣ-d-iweṣṣa Sidi Ṛebbi deg wawal-is i wakken ad nelḥu, xaṭer Lmasiḥ d abrid. I abrid-agi, ma nettaɣ s wawal, ma nleḥḥu deg ubrid-is, ad nruḥ ɣur-s, ad nili anga yella. Kra n win, neɣ kra n win yesɛan asirem-agi, ad yeṣfu akken yeṣfa Lmasiḥ. Lmasiḥ ad iɛac di ṣṣfa, ad iɛac di tidet, ad iɛac deg ubrid n Lmasiḥ. Ad iɛac di leqdasa, ad iɛac di ttuba, ad iɛac deg wannuz. Xaṭer yal ass neḥwaǧ. Ma neɣli, ma necceḍ, ad nekker. Mi wteɣ wugur, ad nekker. Ur nettɣimay ara di ddnub. Ur nettɣimay ara di ccer. Ur nettɣimay ara di lbaṭel. Ur nettɣimay ara di cceḥna. Ur nettɣimay ara deg wayen icemten. Ur nettɣimay ara di zzhu n ddunit. Ma neɣli, lameɛna nekker, xaṭer nekkni mačči n ddunit, xaṭer nekkni d imsebriden, nekkni n Lmasiḥ. Lmasiḥ ifka-yaneɣ tazmert-is, ifka-yaneɣ Ṛṛuḥ-is iqedsen, iḍbeɛ-aneɣ s Ṛṛuḥ-is iqedsen, kan nɛac di ṣṣfa, kan tban lfakya n Ṛṛuḥ iqedsen deg-neɣ. I awal n Lmasiḥ iṣeffu-yaɣ, yenna-t-id Yuḥenna, di Yuḥenna 14, yenna-k teṣfam s wawal i wen-d-fkiɣ. Neɣ aselmed i wen-d-fkiɣ, yerra-ken teṣfam. Neɣ iṣfa-ken uselmed i wen-d-fkiɣ. Kra n win yesɛan asirem, kra n win yesɛan asirem ad imlil akked Lmasiḥ. Allen-is zgant reṣṣant di Lmasiḥ. I ma tesɛuḍ allen reṣṣant di Lmasiḥ, mebla ccek, ad tleḥḥuḍ di leqdasa, ad tleḥḥuḍ di ṣṣfa. Axaṭer ma nettmuqul ar Lmasiḥ, ma nettmuqul ar Lmasiḥ, acu yeḍrun? Ad nɛac di ṣṣfa. Ad nɛac di leqdasa. Acu d-yenna deg Iɛibraniyen? Ixef wis 12, taseddart tis snat, yeqqar: "Ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ, netta i ɣ-ildin abrid n liman, yerna yessaweḍ-it ɣer lekmal, mi yeẓra lferḥ i t-yettraǧun, yeqbel leɛtab ɣef umidag, yeqbel tamuḥeqranit akked lḥecma, dɣa yeṭṭef amkan n lḥikma ɣer tama tayeffust n Sidi Ṛebbi." Yeqqar: "Xemmet ihi ɣur-s, twalim amek i yeqbel leɛtab n yimdanen imednuben, i wakken ur tɛeggum ara, ur tfeččlem ara." Di tseddart tamezwarut i yeqqar: "Ula d nekkni mi ɣ-d-zwaren waṭas inagan-agi, ad nḍegger taɛekkumt akked ddnub i ɣ-iɣummen, ad nexdem s ṣṣber ccɣel-agi i ɣ-d-ittunefken." Akken nekkni i d-ittusan wakken nleḥḥu s liman, neɣ s liman, ad neddu s lewṣayat n Lmasiḥ, nettusawel-d i wakken-nni ad nmuqel di Lmasiḥ, Amek i zemreɣ ad reṣṣiɣ tamuɣli di Lmasiḥ? S wawal-is, bien sûr, s lemɛawna n Ṛṛuḥ Iqedsen. Lameɛna ma yerreɣ tamuɣli-inu ɣer lewṣayat-ines. Parce que awal n Lmasiḥ a ɣ-d-ihedder ɣef Lmasiḥ. Ma reṣṣiɣ tamuɣli-inu ɣef wayen ixdem Lmasiḥ deg umidag, ɣef umidag, 2000 n sna ayagi, donc, ad waliɣ Lmasiḥ-nni yemmuten fell-i, i wakken i yi-isellek, i wakken i yi-yefk tudert. Donc, i wakken ad ɛaceɣ di ddnub. Axaṭer yefka-yaneɣ tilelli, iserreḥ-aneɣ si leqyud n lmut, si leqyud n ddnub, si leqyud n ssḥar, si leqyud n tezmar n ṭṭlam, si leqyud n iḥeckulen, si leqyud n tnefsit yurzen tanefsit-nneɣ ɣer ddnub. Donc, Yasuɛ Lmasiḥ immut ɣef umidag ɣef yagi meṛṛa. Wakken ad ɣ-iserreḥ si leɛwayed ur nemɛin ara, si les traditions, si leɛwayed n lejdud ur nemɛin ara. Yefda-yaneɣ-d i wakken ad nidir i netta. Donc, kra n win yesɛan asirem-agi, kra n win yesɛan asirem-agi, awal n Sidi Ṛebbi ak-iqqar, ilaq ad yidir di ṣṣfa. Ma ad nkemmel dagi kan, ad nṣubb taseddart tis 14, tanemmirt i Lmasiḥ ɣef wawal-is yedduklen, awal-is imcubbaken, awal n Lmasiḥ d yiwen, yeddukel. Ak-iqqar nadit amek ara tilim di lehna d medden meṛṛa. Axaṭer d iseɛdiyen wid i d-isrusun lehna, ad ttusmin arraw n Sidi Ṛebbi. Arraw n Sidi Ṛebbi d wid i d-isrusun lehna. Ak-iqqar nadit ɣef ṣṣfa. Axaṭer win ur neṣfi ara, ur izmir ara ad iwali Sidi Ṛebbi. Twalam? Donc, win ibɣan ad iwali Lmasiḥ, ilan d Ṛebbi yeddren. Donc, ilaq ad iṣfu, ilaq ad iɛac di ṣṣfa, ad iɛac di tafat. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar, ddut di tafat imi tellam d arraw n tafat. A gma weltma, ur ẓriɣ anga telliḍ. Kečč ahat ay slen imeslayen-agi, kečč awalin ad d-ɣren tiseddarin-agi yid-i. Ur ẓriɣ acu liḥala deg way telliḍ. Ameɛna bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ɣas tbeɛdeḍ ɣef Lmasiḥ, anda akken i telliḍ, ɣas ahat acḥal ayagi ur tettẓallaḍ ara, ur teqqareḍ ara, ameɛna d ass i wakken ad d-tezziḍ. Axaṭer illa usirem. Illa lweɛd n Baba Ṛebbi, illa lweɛd ad t-nwali akken illa. Ameɛna illa ccerṭ. Acu d ccerṭ i ɣ-d-ifka? Ilaq ad nelḥu s lewṣayat-is. Ad nelḥu deg ubrid-is. Ad nerfed yal ass amidag. Mebla amidag ur nezmir ad nɛac di ṣṣfa. Lmeɛna-ines ad nawi lmut n Lmasiḥ di lǧettat-nneɣ, akken ad d-tban deg-neɣ tudert-is. Ad nemmet ar ddnub. Ad nemmet s ayen yellan d ccer, s ayen yellan d lbaṭel, s ayen yellan d nnǧasa. Ẓer anga telliḍ, di teswiɛin n facal, di teswiɛin n ɛeggu, ma Lmasiḥ izmer i kullec. Ma iɛeggeḍ ɣur-s umeɣbun, ittsellik-it-id. Ma yendeh yiwen s yisem-is s tidet, si telqay n tesraft, ad t-id-irfed. Am akken i s-yenna Dawed, di ccedda-inu ɛennaɣ ɣer Umeɣlal, ɛeggḍeɣ ɣer Umeɣlal. Iẓẓel-d afus-is, isellek-iyi. Donc, ɛeggeḍ a gma weltma, a Lmasiḥ. Teẓriḍ d akken ddunit-agi, teẓriḍ d akken cciṭan ur k-ittmuddu ara ayen yelhan. Aɛdaw n lxir, ddunit d wayen akk d-izzin, ccehwa n tnefsit, ayen akk iɛeǧben i wallen, yettawi ar nnger. Lameɛna, ma treṣṣiḍ tamuɣli-inek di Lmasiḥ, am akken t-id-neɣra usawen-agi, tiseddarin-agi, deg ixef-agi n Iɛibraniyen wis 12, ad naf d akken Lmasiḥ a ɣ-d-issawal i wakken-nni ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ deg-s. I ma nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ, mebla ccek, mebla ccek s ttbut, ad nexḍu i ddnub, ad nexḍu i ccer, ad nexḍu i tguni, lmeɛna-s taguni n ṛṛuḥ. Ad d-nedduqqes, ad d-ndekwal, i wakken ad d-nekker si gar lmeytin. Axaṭer Lmasiḥ yessawel-aneɣ-d. Lmasiḥ iḍbeɛ-aɣ s ṛṛuḥ-is. Ifka-yaɣ akk ayen ilaqen i tudert. Ifka-yaɣ akk ayen ilaqen i leslak. Donc, a gma weltma, kečč ad d-isellen, kečč i yeẓran tidet-agi. D asmekti kan i yebɣa ad ɣ-d-ismekti Lmasiḥ. I wakken ad nkemmel alamma d taggara. I wakken ad t-nwali akken illa. I wakken i ma neffeɣ si ddunit-agi ad nruḥ ɣur-s. Ma neffeɣ si ddunit-agi ɣur-s ad nruḥ. Ma yuɣal-d ad yerfed timezgida ad neddu. Ur nettɣimay ara di lqaɛa-agi. Lameɛna nettwarfed. Ad neddu, axaṭer Lmasiḥ yenna-d ad d-uɣaleɣ ad ken-awiɣ. Donc, soit ad neffeɣ si ddunit-agi, ma yella ur neffiɣ ara, ma yella yuɣal-d Lmasiḥ, ilaq ad ɣ-d-yaf di ṣṣfa. Ma yella ur ɣ-d-yufi ara di ṣṣfa, ur nesɛi ara amur yid-s. Yuḥenna, ad nuɣal ɣer tseddarin-nni n Yuḥenna, ak-iqqar win yesɛan asirem-agi, acki tiseddarin-agi aseǧhadat, win yesɛan asirem-agi acu ara yexdem? Kan win yesɛan asirem-agi ad iwali Lmasiḥ, win yesɛan asirem-agi ad yeṣfu akken yeṣfa Lmasiḥ. I mebla Lmasiḥ ur nezmir ad nɛac di ṣṣfa. Mebla Lmasiḥ ur nezmir ad nelḥu di tafat. Mebla Lmasiḥ ur nezmir ara. D imi k-yenna di Yuḥenna 15, mebla nekk ur tezmirem i wacemma. S Lmasiḥ kan i nezmer ad neṭṭef, a gma weltma. S Lmasiḥ, d Lmasiḥ i izemren ad yerẓ leqyud n lmut. Lmasiḥ i izemren ad yerẓ leqyud n deɛwessu. Lmasiḥ i izemren ad yerẓ leqyud n facal. Lmasiḥ i izemren ad yerẓ tazmert n ṭṭlam i yesberban ɣef tudert-ik, i yesberban ɣef tudert-im. Leqyud n leḥzen, leqyud n découragement, leqyud n layas. Yasuɛ Lmasiḥ yezmer i kullec. Leqyud n ssḥar, Lmasiḥ kan i izemren ad ten-yerẓ. L'essentiel, nekni ad d-nefk ulawen-nneɣ, ad d-nezzi tamuɣli-nneɣ ɣur-s, i wakken ad nendeh s yisem-is, i wakken ad nesɛu leslak, i wakken mebla ccek ma yuɣal-d Lmasiḥ ad ɣ-yawi yid-s, neɣ ma neffeɣ si ddunit-agi ɣur-s ad nruḥ. Taseddart-agi, Iɛibraniyen 5:9, acu ɣ-d-teqqar? Nezmer ad d-nɣer di 8. D-ihedder ɣef leɛtab n Lmasiḥ. Yeqqar ɣas akken d mmi-s n Ṛebbi i yella, yelmed ṭṭaɛa d leɛtab i iɛeddan fell-as. S wakka i yewweḍ ɣer tmanegt tameqqrant, yuɣal d abrid n leslak n dayem i wid akk s-yettaɣen awal. Donc Lmasiḥ d abrid n leslak i wid i s-yettaɣen awal. Yuɣal d abrid n leslak n dayem i lebda. Pour l'éternité, i lebda Lmasiḥ. D abrid n leslak n dayem i wigad i s-yettaɣen awal. I Lmasiḥ yenna-k ma tḥemmlem-iyi, ḥerzet lewṣayat-iw. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. I ma yella neḥrez lewṣayat-is, donc ad nili di ṣṣfa. Ma yella nettidir di ṣṣfa, nettɛic di ṣṣfa s tezmert-is, s leɛnaya-ines, donc ad nwali udem-is. Ad nekkes tamuɣli-nneɣ seg wayen akk nniḍen, nekkes tamuɣli-nneɣ seg wayen akk ur nemɛin ara, seg wayen akk aɣ-ijebbden ɣef Lmasiḥ, ɣef ayen akk aɣ-iferqen ɣef wawal-is, ɣef tidet, ama d aselmed n lekdeb, ama d timucuha ur nemɛin ara, la philosophie, neɣ les philosophies, ad tfelsef, ayen akk ur nemɛin ara, aselmed ur nemɛin ara, aselmed ur d-nekki ara s Lmasiḥ, aselmed ur d-nhedder ara ɣef la sanctification, aselmed ur d-nhedder ara i wakken ad nɛac di leqdasa, aselmed ur nettawi i wakken ad nḥemmel Lmasiḥ, aselmed ur nettawi i wakken ad nbeddel ṣṣifa n Lmasiḥ, ad t-nḍegger akkin. Ad nḥess i tidet, ad nḥess i wayen d-ikkan sɣur Lmasiḥ. Sɣur Lmasiḥ. Ṭa, s wayen d-ikkan sɣur Lmasiḥ, ad ɣ-yawin ɣer Lmasiḥ. S wayen d-ikkan si tgelda igenwan, ad ɣ-yawin ɣer tgelda igenwan. Donc, ad nḥader iman-nneɣ. Donc, leslak di Lmasiḥ kan i yella. Di Lmasiḥ kan i yella, ulac leslak anida nniḍen. Iṛebbiten nniḍen, ulac deg-sen tudert. Lameɛna Lmasiḥ d Ṛebbi anezmar, d Ṛebbi n tidet, d Ṛebbi n leslak. Yemmut fell-aneɣ, ixelleṣ ssuma ɣlayen, kan nesɛu tudert. Mačči wakken ad nenger, mačči wakken ad nḍeɛ, meɛna wakken ad nesɛu leslak, wakken ad nesɛu leslak i lebda. Donc, ad ken-ibarek Ṛebbi ay atmaten. Awal n Lmasiḥ ad izdeɣ ulawen-nneɣ, ad iččar ulawen-nneɣ. Tazmert n Ṛṛuḥ-is ad ɣ-tawi ar zdat. Wakken ad nɛac tamannagt-is, wakken ad nɛac lɛaḍima-s. Amen.